Iti karita gundaway mga ka-JCQ, ket adatay nga mismo dito barangay 15, iti ilit San Nicolas, Ilocos Norte. Gapuan na nata adda dagiti sumagmamano nga agdaldalyas at ken lumugar. Gagayon kirabsat nga mangyareklamo iti karito ya likodan tayo. Tano kastan nga napigsa iti tudo, agagayon ken kabsat ket umapaw wenno mabunnong iti danom deto ya likodan tayo. Gagayon ken kabsat nga daytoy iti maysa nga problema dagiti agdaldalyasat nga dagitoy kadagitay light vehicles kang runaan na dagiti motorsiklo ken dagitay agpaspasada at tricycle mga ka-JCQ ta sigon itintay panikisalsarita dagiti lumugar iti karaytoy nga lugar gagayon ken kabsat ket awan ngamin iti pageksitan detoy mabunnong nga danom isod gapuna nga mabayag nga ages-es daytoy gagayon ken kabsat nga daytoy mga kaibigan ket nabayagen nga problema dagiti lumugar ken dagiti dumaldalyasat iti karaytoy apaset iti kalsada iti barangay 15 San Nicolas, Ilocos Norte. Padasen tayo mga ka-JCQ iti makisalsarita iti agdamang kapitan iti karaytoy nga lugar gagayen kabsat no anya iti plano ken no anya dagiti rumbeng nga ramidan datapno di kasakit may katen dagiti nga problema dagiti lumugar ken dagiti dumaldalyasat iti karaytoy lugar mga ka-JCQ. Kung na digitay agdaldalyasat ken digitay nakasalsarita tayo nga no napigsa tudo mabunnong ti danom ditoy barangay road yo apo ken digitay agpamumpon ket umikot da pay laeng sa danto makadanon iti Camposanto. So anya iti kasang apelam kada kuada apo kapitan. Wal nga rod adjogi ang question na balagbeto ng problema. Oo. Naibag nila sa diskin, yung sa munisipyo. Opo. Wala sa yan anos sa maipatulang itisundo na. Dahil pati Canada, yung sa munisipyo, wala ng anos ka dahil kasi anak ka rin na hindi sa problema, maglalo dahil sa barangay niyo. Anos na lang sa kalsada ko. Kasi drainage, wala ano anay dito ang mga drainage. Yung kamay sa bayad dito, naawas lang ito. Okay. Namalaki mo dito ang bagbag din lang. Awa pa lang kita po. Okay. So, apo kapitan, awan nga minigitay kas lang pag-exitan na nga sila nga drainage? Ang drainage dito, kasanang dito. Kasi mabunong mo tigay, sana makapag-terreno pa. Marigatan nga, terreno pa na po. Drainage dito nga Mexico dito dalang dati dito. Okay. So, siyempre, bibigay dito na kapit-kapit ang kapit-bunong dito. Kasi lahat ito wala kasi uri ba ito dapat. Nagdete ko na magabunan ngayon. Okay, so adamat lang sindadaan nga drainage ng imha na magabunan mo pa na po. Okay, so lumalaoray mo kasi Allah sa i-refer ko. Opo. Yung municipal engineering ni Mayo yung anak Canada sa barang may punduan. Okay po. So appeal mo sir kadigitay pagpampamumpon mo kas nga may refer ko dito. Okay po. Dahiti adamag inpadanon kadatayo ti Chase 1010 Aluminum and Glass Works. Agar aramid da karagiti dekalidad a glass works para karagiti pagtaengan nyo. Dagiti patakderyo a building, different offices ken da dumapay a makasapul ti serbisyo da. Masarakan ti opisina ken pagaramidan da iti baba ti munisipyo ti Marcos. Apaset ti barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. For more informations, please call or text their cell phone numbers 0917-976-3583 ken 0915-855-1308. Kukwa ken imatmatunan ni Mr. Ginuel P. Agustin Jr.